Mombasa, vala waweta kana mawalany'o maingĩ nĩmekwaĩlya silikalĩ sya mĩtiũũko. Mwangangi eweta yu kana ilovia sya silikalĩ sya mĩtiũũko ikongelangwa, mathĩna onthe na ndĩvi sya athũkũmi no mathĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ vate kũvikĩĩa na kũselewa. Ĩngĩ nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ kana maminista onthe ala meũnewa wĩa nĩmekũthũkũma na ũĩkĩĩku na meoswa kwĩanana na ũtũĩka woo vate kũvavatĩthya kana kyendi. Aathana kana silikalĩ ya Masakũ nĩkũthĩnĩkĩa ndĩvi sya athũkũmi ala mate aĩve na nĩ waĩlu methĩwe na ũmĩĩsyo kavindanĩ kaa ngavana Wavinya Ndeti ũendee na kũvangĩthya kũthũkũma na mwene nthĩ. Na serikali nene mũvea nũndũ ye commit. Oyu mbesa sya devolution iyĩmbwa siiselewa, mbesa isu syĩmbwa iyũka iteũselewa ũndũ inaseleawa vu ĩvinda. Kwa ngelekany'o, oyu kaunti ĩla ya mbee kũkwata mbesa yakwatie mwei wa thanthatũ ũkĩte ũthela. Up to all that period, andũ mayĩmbwaa mayĩvwa. Na kyukyu nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩna vinya mũno, nũndũ counties nĩsyaĩlĩte ũĩa masivitalĩ ndawa, nĩsyaĩlĩte ĩka maũndũ maingĩ, ũkethĩa nĩsyoneka maũndũ maendee. Kwoou, nũndũ wa that commitment ya kwasya mbesa isu syĩmbwa syĩselewa na nĩmeũsyongela, na functions ila syĩ katika serikali syĩthĩĩtwe siya mbesa katika national government, vamwe na i mbesa isyũtũmwa katika counties. Nĩ ngewa ĩmwe kũneena, na ĩngĩ nĩ kwĩka. Nĩngũkũlya serikali wa Mheshimiwa William Ruto maatĩĩe commitment isu, nũndũ ĩtĩmbwa tĩsyaĩĩsye na syĩmbwa sitethya mwene nthĩ. Gavana ai ĩvinda yĩĩ tũimbwa tũi campaign anaisye embwa nĩ ngalĩko ya ũima wa mwĩĩ, manenga mũndũ ũla wĩsĩ ũima wa mwĩĩ, mũndũ ũla ũsomeete wĩa ũsu. Embwa nĩ ũvande wa alimũ ta minister wa kĩsomo, nũwathanie kana akamosea mũndũ ũmwe woo, mũndũ ũsomeete kyu, mũndũ wĩsĩ mathĩna ma ngalĩko ĩsu. Kwoou, kĩla ngwasya, andũ ma Masakũ membe mayeteela ministers, andũ qualified, andũ competent, na andũ mesĩ kĩla meembwa mayĩka, na andũ mekũelewa devolution yĩ kyaũ, na andũ mũno mũno meenda meĩthĩa mayĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ wa Masakũ ũndũ mekwasya, nĩ kana makeke wendi wa andũ ma Masakũ na ti wendi wa andũ ana. Nĩngwĩa andũ maitũ mew'e na wũmĩĩsyo na ngavana waitũ na silikalĩ ĩno yĩvo, nũndũ no ĩndĩ tĩlikile, no ĩndĩ tĩsakũiwe na tĩthĩie silikalĩ ĩna thĩna mwingĩ, thĩna wa over 3 billion ila syĩvo katika ta syĩkĩtwe ta pending bills. Na mathĩna asu onthe methĩĩtwe nĩ kwĩmbwa mbee silikalĩ ĩla nene ndĩthĩĩtwe ĩitũnenga mbesa. Kya kelĩ, kwĩthĩa na makoani maingĩ andũ maitũ makathũkũma mate kũĩvwa. Kya katatũ, nũndũ twĩ o andũ aeni, nĩtwenda ũmanya nĩ kyaũ kĩkwĩkwa na kyama ngavana ũnatangasie, nũnaisye na kana pending bills isu syonthe na mathĩna ma athũkũmi maitũ onthe, ti matakĩtalĩ, nĩ across athũkũmi ma Masakũ onthe, ma county government ya Masakũ, nĩtũmembwa maishughulikĩlwa kwa vamwe nĩ kana kĩla mũndũ embwe mwĩanĩe. Atongoi ma iwango itano katĩ wa thanthatũ sya ũtongoi vaa Kenya nĩmaminĩte kwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa. Ũkũlyo ũyumwa kwamo mambĩĩsye kũthũkũma mwene nthĩ na kwĩanĩsya mawatho ala manengie mwene nthĩ kavindanĩ kala mekũnĩa maleve. Nĩ ũkũlyo ũla umw'a nĩ ndongoi sya makanisa sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, vala metongoew'e nĩ mũsyaĩĩsya wa makanisa ma PEFA kauntinĩ ĩsu, Reverend Morris Nzioki, vala wamenda atongoi aa matongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto kũthĩnĩkĩa thĩna wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya. Nĩvo ngwosea naĩ nĩ kana nĩmathuthye nĩ kana kuma yu maekane na maũndũ ala angĩ na mayambĩĩa ũthũkũma mwene nthĩ, nũndũ nthĩ ũndũ ĩtiaile yĩyenda ũthũkũmi. Na uchumi wa nthĩ ĩno ya Kenya ũnaĩ ũnasoroteka kana ũnaĩ ũnatheea vyũ. Ũkethĩa kĩla kĩndũ kyonthe nĩ kyambata, na amwe atongoi mathana syĩndũ syĩna ivathũkany'o. Na yu nĩvo ngũkũlya nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ, nĩ kana economy yitũ wĩse kwĩthĩa nĩyaendeea na kũtheea, wĩthĩa athũkũmi, atongoi nĩmambĩĩa ũthũkũma mwene nthĩ makĩanĩsya mawatho moo. Na hasa ũndũ syĩndũ syambatie, oyu mauta nĩmambatie, lĩu ndũnesa ũtheea, na kĩla kĩndũ kyonthe kyoonekana kyũngamĩte, kũingwa mbesa na kũingwa kũthiũũka kwa biashara, vingwa economy kĩndũ kĩendee. Kwoou twĩkũlya atongoi onthe, pamwe na president witũ wa Kenya, anenganĩte mĩthenya 100 alika ũsumbĩnĩ, ve maũndũ ala waĩtye ũkũ-implement kana ũkwĩanĩsya. Twĩmũkũlya nĩ kana nake ose mwanya ũũ nĩ kenda athũkũme wana Kenya. Kama hii bidii wanatumia saa hii kutafuta viti vya bunge, kutafuta uongozi wa, kama ni spika, vile wamekuwa na bidii nyingi, saa hii wako na bidii wakitafuta viongozi wa wengi bungeni na nini, tungeomba watumie the same capacity na nguvu na bidii kama hiyo, the same zeal tungetaka kuiona wakihakikisha Mkenya mahali alipo, hakuna mtoto amelala njaa, hakuna mtu amekufa kwa sababu ya kukosa matibabu, na wakabiliane na gharama ya maisha ambayo iko juu sana. Tafadhali niombe ya kwamba we do something about it. I know inawezekana. Tukitaka sote na tuweke mikono yetu kwa kufanya bidii, tukiwa na mtazamo moja, ni jambo ambalo tunaweza fanya. Ĩvindanĩ yĩĩ, tweteele nĩ kana atongoi maitũ meanĩsye mawĩvĩto moo kũla twĩ, mamanye kana kĩndũ kyu kĩsa kwĩanĩsw'a oou vate mboya, nũndũ kĩla kĩndũ kyonthe kĩthĩawa na resistance kana kĩthĩawa na vinya ũsiĩĩaa maũseo ma mwene nthĩ. Kwoou nĩmũkũlya nĩ kana kĩla mwananchi vala wĩ avoye, nĩ kana pia tũkwate ũĩ kuma kwa Ngai ũla ũtonya ũtuma nthĩ ĩno tũmĩkala na mũuo, tũinengana ndaĩa na tũkyendana ithyonthe, nũndũ yu vaingwa ĩvinda ya ngusanĩsyo, vaingwa ĩvinda ya ũkunzanĩsya, na vatingwa ĩvinda ya ũmenana, na vatingwa ĩvinda ya kũĩvanĩsya. Ĩvinda yĩvo yu nĩ ya kwĩta Ngai nĩ kenda atũnenge ũĩ na ũmanyi wake, nĩ kenda twambĩĩe kũ-implement kana kwĩanĩsya mawĩvĩto ma nthĩ itũ, mawĩvĩto ala maneevĩtwe nĩ atongoi maitũ, Ngai ambĩĩe kũmeanĩsya o mbola, o mbola. Na tũyĩinganĩsya Kitui nĩ kana mbunge ya kaunti ya Kitui nĩyaweta kana nĩyũmbanĩtye kũtwaĩsya ĩseso ya kũnyuva spika wa mbunge ĩsu ĩtina wa kwĩthĩwa kĩthitũ kwa amemba anyuve ma mbunge ya kaunti ya Kitui Wakatatũ kyumwa twathi. Aineena na andĩki ma maũvoo, clerk wa mbunge ya Kitui Elijah Mutambu nĩwaweta kana nĩmaendee na kũthũima maũtũmani ala matũmĩtwe nĩ ala monanĩtye wendi wa kũkitĩa mwanya wa spika, vala waweta ũtalo wa ala momelelya mata mwanya ũsu ta ũtonya kwambata mũno. Office of Speakership. It will be open all the way up to Monday at 9, when we will be closing the register so as to allow the shortlisting of the candidates. So far, we have managed to get about 10 candidates. Allow me to say 10 applicants, even not aspirants, and one candidate. The shortlisting from 9 on Monday all through up to the afternoon. Then from 2, we expect to have a brief with the candidates, all of them. We have invited them for a discussion. It's just a question of a discussion. We want to take their expectations. We want to assure them our transparency and openness in the exercise, how the exercise will be carried out. And assuming that we get a new speaker, we want to do an orientation on the same day. In case the speaker is a new person to the chamber, what is expected of him after he is elected, or is sworn in, how he is supposed to conduct the rest of the business, because he will be presiding over the rest of the business, which will be election of the deputy speaker. We are doing that. The swearing in of the MCAs will be on Wednesday, the 21st of September from 9. And then immediately after that, we will do the speaker election, or speaker's election. And thereafter, we will do the election, or the speaker will now preside over the election of the deputy speaker. Kura sisi wenyewe ndio tutasimamia, niko na wafanyikazi ambao watasimamia hizo kura, lakini sio complicated kama hizo zingine za general elections. Ni booth iko pale mbele, all the MCAs are the voters, wanaweza kuona kile kinaendelea. Kwa hivyo tutasimamia, tutahesabu. In actual fact, tunahesabu pamoja na wao, and then the speaker or the winner is declared the speaker and sworn in. So probably there is a section for the IEBC to clear them as qualified candidates for speakership. But after that, there is no role that the IEBC plays. Mũthenya wa Wakelĩ kyumwa kĩno, twakwata kaunti ya Masakũ nĩ kũtwaĩsya syĩkalo syĩ mwanya kwĩyũmbanĩsya kũya kĩthitũ na kũsakũa spika wa mbunge ĩsu mũthenyanĩ wa katatũ o kyumwanĩ kĩu. Aineena na andĩki ma maũvoo kalanĩ wa mbunge ĩsu, Joseph Mutisya easya mbunge ĩsu nĩtangasĩte mwanya wa spika ta mũthei na ala mena mea ma kwosa kĩvĩla kĩu kusũsya mavalũa ala maĩlĩte. Daniel Mwongela na ĩ ngewa. Clerk wa mbunge ya kaunti ya Masaku Joseph Mutisya ndaneena na vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya, nĩwaelesya kana mbunge ya katatũ ya kaunti ĩno ya Masaku ĩvanĩĩwe kũtwaĩĩsya kĩkalo kwĩ wa kelĩ kyumwanĩ tũendete, vala ĩngĩ waelesya vilingi wa maũvoo kana mbunge ĩno ya kaunti ya Masaku nĩtangasĩte mwanya wa spika wa mbunge ĩno kwĩtha wĩ mũthei kwa ala mena wendi wa kwoseleela kuma kwĩ Florence Mwangangi, ũla ũnaĩ spika wa mbunge ĩno ya kaunti ya Masaku. Authority ya kwĩka gazettement of the first sitting ya mbunge ĩla ĩkethĩwa wa kelĩ, Article 20, na gazettement is that, na also the assembly through the clerk, we did the gazettement of the election of the speaker, which will become vacant on Tuesday when we have the first sitting. So we invited through the newspaper advertisement the interested candidates ma ala mekwenda kĩvĩla kya speaker. So they applied, but for now I cannot tell you who is interested and who is not interested until we see the applications. So our first sitting is also authorized by the governor next Tuesday, Article 20. Yes, so is when we know who is who. Ũla ũkwenda kĩvĩla kyu kyo. Ĩngĩ kalanĩ ũũ wa Masaku nĩwaweta kana kĩkalonĩ kĩĩ kya wa kelĩ, amemba anyuve ma mbunge ya kaunti ya Masaku nĩmekwĩthĩwa mayĩthw'a kĩthitũ ĩngĩ kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũnyuva spika, o ũndũ ũmwe na mũnini wake, ũla ũkatongoesya syĩkalo sya mbunge. Members, because most of them are new and we need to give them the knowledge on how to participate in the swearing in and also the election of the speaker. Yes. Nũndũ mũndũ auma nza na akokolika direct, eh? Huwezi kutoka nje na ukuje uingie direct kwa chamber. It will be difficult for you because there is what we call standing orders, and it has some rules on how a member is supposed to conduct him or herself in the house. Ian Mutio nĩ ũmwe katĩ wa ala meyumĩlĩtye kũmantha kĩvĩla kĩĩ kya ũspika wa mbunge ya kaunti ya Masaku, na ũla ũkũelesya kana ethĩwa ndoto yake ya kwoselela ũtongoi ũũ wa spika wa mbunge ya kaunti ya Masaku ĩkasyaa matunda, akaĩkĩĩthya kana mĩtalatala ya ũtethya ene nthĩ ma Masaku nĩyavĩtũkĩthw'a, na kũĩkĩĩthya kana nĩveethĩwa na ngwatanĩo katĩ wa ma MCA kuma wodinĩ syonthe vaa kauntinĩ ĩno ya Masaku. Njinĩ sikũsovika mbungenĩ, na ĩndĩ vaaya tondũ spika nĩwe ũkombailĩa maũndũ asu onthe. Spika etha e mũtulu kana etha e biased, then Machakos haitaweza kugrow. So I assure you, ana ma Machakos na ajumbe, kana nyie no nũngame katĩ, na tondũ nĩenda prosperity, tondũ nĩ o mwana mũnini, na vaa nĩngwĩkala myaka mingĩ vaa Machakos, na ndikwenda ĩkala Machakos ĩka ndembũkanga. Andũ angĩ ala meũwetwa ta maendee na ũmantha kĩvĩla kĩĩ kya ũspika wa mbunge ya Masaku nĩ vamwe na ũla waĩ spika wa mbee wa kĩkalo kĩĩ kya mbunge ya kaunti ya Masaku, wokili Bernard Mung'ata, wokili Ann Kiusya, na ũla ũnaĩ mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Paul Nzaui Museku, katĩ wa angĩ ala maendee na kwĩyumĩlya na kũvikya mathangũ moo nthĩnĩ wa mawako ma mbunge ĩno ya kaunti ya Masaku. Mbunge ya Masaku nenda ĩthe na professionalism number one. Nĩtwonaa mbunge ingĩ andũ mayũkita ona mayumanĩsya guns, mayĩkya ivĩla, you know, kutokuwa na, kutoitha na mwĩw'ano. Na kwĩtha ũtena, twasye, ĩla emotions syathi high. Ketha vai mũndũ wa cool emotions na ku give proper guidance, kana ĩla anjumbe mew'a speaker, kana speaker nũkũ na deputy maendete, mekomeea ũtee ũmwe, then maitw'ĩka agitated, discipline yamba kwaa, maikany'a ngundi, maikany'a makoti, maitembũangwa, ivĩla nisu mũtwe, angĩ maumasya mpaka guns. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa maũvoo maitũ. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtambany'a nakwa na kũsakũa maũvoo ma Mũtongoi TV. Nũkwatĩanĩa na Faith Mackenzie akũeleangye kwa ũliku syavika saa 1:30 sya wĩoo. Ĩndĩ kwa oyu tũlika nthĩnĩ wa kĩlungu kya sya kwaya, wathi ũla ũkwenda ũthokw'a no ũtũmĩe nthĩnĩ wa namba ii, 39115. Tũkomana ũnĩ saa 1 nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amka Ngai Atwĩtĩkĩlya.